Salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras niya to sa ngunyan, alas 12:08 nin pagka-udto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indogabus. Aldaw na naman kita nin Huwebes, pizza 28 kan bulan nin Enero taon 2021. Makakaibahan ta nga mahatod kad mga barata sa lado lokal ang mga pag-iribata sa luwas. Sa lado technical, digdi sa satuyang studio si Kuya Tony Aguilar, ang Chief Technician. Si Rodel Cesar, ang satuyang Information Officer. Yaon man duman sa satuyang transmitter si Cha Buenaobra, asin man si Jimmy Guanzon. Ako man po sa indong makakaibahan sa pagatud kan mga barata sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Caretaker ni na pambulang na manok arestado sa drug by bust operation sa Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. 30,000 na kantidad nin illegal na droga na recover kan mga autoridad. Duwang drug dealer na sospek gadan kan maglaban subuot sa mga autoridad sa pinagkondusir na drug by bust operation duman sa Banwaan kan si Pukot, Camarines Sur. Busy alkalde kan syudad kan Naga, mga city councilors asin man mga empleyado kan sangguniang panglungsod nagpa-swab testing bilang parte kan contact tracing sa nagpositibong empleyado. DSWD Bicol padagos na nagdidistribuer nin livelihood assistance grant sa Camarines Sur asin man sa bilog na rehiyon. Pagpapabakuna sa lubot ni Presidente Duterte, mayong problema sigon sa DOH Camarines Sur. Pork holiday patanid kan mga negosyantes kung magkakaigwanin price freeze kan karning urig sa syudad kan Iriga. Gobernador asin man misis nagpositibo sa COVID-19 duman sa probinsya kan Catanduanes. Contact tracing para man sa mga nakaibahan ni Catanduanes Governor Kua
pigmok na makalihis na magpositibo sa COVID-19. Headlines man kita kan mga barata sa lado nasyonal. Dobling face mask versus COVID variant pinag-aadalan. Tudok kan bakuna sa lubot pwede man, sabi kan DOH. Pilipinas nagsunad din diplomatic protest versus China. Source kan UK variant sa buntok, hanap. Testing quarantine protocol sa mga bagong abot sa Pilipinas, pinagbago. Sarong kahig, sarong tuka, iinuton sa babakunahan. Doktor pinagkasuhan sa pamimeke ni na gatos-gatos na COVID swab test results. AstraZeneca matatawanan na nin EUA. Executive order sa price ceiling sa urig manok iluluwas na. Lieutenant General Subihana next AFP chief, sabi kan Malacanang. Yan po ang nagkakapira sana sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa pagkaudto. An baretang sa indong maantabayanan, inihatod sa indo sa karahayan buot ni Sir Olimpio Jun de Lima Dininya and family kan Estados Unidos de America na may residensya sa Santa Elena, Baras, Nabwa, Camarines Sur. Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Asin man ni Honorable Lucy Buena, Municipal Councilor kan Banuan kan Baaw, Camarines Sur. Ngunyan sa detalyes tulos kita kan mga barata sa lado lokal. Arestado kasuod alas 10:15 nin pagkabanggi sa sitio Kikaringay, Zona 4, Barangay Santo Domingo sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Ang sarong suspect na pinagbistong si Angelbert Longares Ipalcon, 28 anyos, soltero, residente kan Zona 6, Barangay La Purisima sa Sinambitan ng Banuaan. Ninhuli sa pinagsarong elemento kan Nabwa Municipal Police Station, 2nd Police Mobile Force Company, asin Camarines Sur Police Provincial Office, Police Intelligence Unit na pinanginutan ni Police Lieutenant Dennis A. Altes, Deputy Chief of Police, sa irarom man kan direktang supervision ni Police Major Divino John Pilia, Officer in Charge, sa koordinasyon kan PDEA Regional Office 5, kan ikondusir ang drug buy-bust operation kontra sa suspect, asin mapalaog ini sa bitag magpabakal sa nagsagin-sagin na pusher buyer nin sarong pedaso nin heat shield transparent plastic sachet na may laog nin white crystalline substance mas bistado sa shabu sa kantidad na 1,000 pesos. Ang sinambitan ng suspect na aka Rogba, ini kabali sa resumption list kan mga personang embwalto sa illegal na droga. Mantang na-recover pa hali sa posisyon kan suspect ang kaha kan sigarilyo na may laog nin bako mana stick kan sigarilyo, kundi 8 pedaso nin plastic sachet nin white crystalline substance na pinagdududahan na inian shabu.
sarong tunay na 500 pesos asin sarong budol money na 500 pesos kantidad sang ribong pesos gabos na yung ginamit na buy-bust money kan mga autoridad. Sangon yan, ang sinambitan ng mga na-recover na ebidensya asin man ang suspect. Aniyaon na ngunyan sa kamot kan mga autoridad, mientras na inian padagos ng nagahapulas, nin malipot matagas na rehas sa karsel kan Nabwa Municipal Police Station. Mientras tanto, pigkontra ngunyan kan mga negosyante kan na karne sa merkado publiko kan syudad kan Iriga, an plano man na price control kan sinambitan ng produkto. Iyo ini ang pigkompermar ni Market Superintendent Dr. Lori Nagrampa. Kasunod man kan pahayag na dai pa minaabot sa 300 pesos ang presyo kan karning orig sa merkado publiko. Alagad kan magbakalan sa indong lingkod 300 pesos ang kada kilo kana laman na karning orig. Sigon sa iya, kung ibubugtak sa price control ang presyo kan orig, posibleng daina sa na magtsenda ang mga negosyantes o dagos ng pagkakaigwa nin pork holiday. Sa isubuot kaya ang mga ini, itatalaan na o da isubuot kaya kan mga ini, ana itatalaan man na presyo kan gobyerno na 300 pesos kada kilo na iyon na ganing nangyayari. Mientras na ang karning manok daiman masobra sa 180 pesos, alagad kan magbakal an sa indong lingkod 190 pesos na ang kada kilo kan karning manok sa merkado publiko kan syudad kan Iriga. Alagad maugmama na ipinagbarita kan sinambitan ng opisyal na sa Iriga kaya o kayang-kaya pa ang presyohan kay ni. Inako ni Nagrampa ang halangkaw na presyo sa farm gate kan urig, iyo ang linalamag kan mga negosyantes na ngunyan, minaabot na nin 170 pesos huli sa kakulangan kan stock daraman kan katatakutan sa African Swine Fever ASF, mientras na iba dagos nang nagpundo kan sa indang pag-ataman kan urig nin huli sa kalugihan na inabot. Mientras tantong dai pa man salbado sa ASF ang syudad kan Iriga, iyuman ini ang ipinagpahayag ni Dr. Lori Nagrampa ang Market Superintendent asin ang City Veterinarian kan syudad matapos man na makaulay kan Radyo Ronda. Sigun sa iya, 4 pang barangay ang igwanin kaso kan ASF na ang huring pinagtamaan, iyo ang sarong farm sa Barangay Salvacion, mientras na inot naman na nagkaigwa sa Barangay San Nicolas, San Isidro, asin man, San Agustin. Nakalaog subuot ang ASF digdi sa syudad, matapos man na makawakal ka na double dead na karni na pinaglalako na dainag-agi sa bunuan kan syudad, asin posibleng hali ini sa luwas kan syudad. En connection pa man kay ni dangangapudan si Nagrampa sa mga namamanwaan na daibasang na magbuno sa saindang mga barangay, imbes darahon ini sa bunuan kan syudad sa Barangay Santa Cruz, tanganing maaraman kun may helang umayo an urig. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan mga barata, gadan ang duwang drug dealer na suspect sa Banuan kan Sipukot, Camarines Sur, kan ini ang subuot maglaban sa pinaggibong buy-bust operation sa Sitio Matan, Barangay Gaungan, kasuudmang alas 4:30 nin pagkahapon. Ang mga suspect ini pinagbistong sinda Ronald Arago aka Unad, mayor de edad, mayong trabaho,
asin Bartolome Lausin y Bartolome, mayor de edad, parehas residente kan Barangay Tara. Ini kaiba sa listahan kan haloy naman na mga nagpapabakal kan ilegal na droga sa Sipukot, Camarines Sur, asin man sa probinsya kan Camarines Norte. Sigon sa report, ang pinagsarong elemento kan Regional Police Drug Enforcement Unit 5, Camarines Sur Police Intelligence Unit, 1st Camarines Sur Police Mobile Force Company, Sipukot Municipal Police Station, asin man ang Gaungan Patrol Base Delta Company, 9th Infantry Division, 9th IB Philippine Army. Dagsagibo nin bypass operation sa duwa, alagad nakatunog ini na mga autoridad an sa indang katransaksyon. Kon kaya nagkaralapagan hasta sa abuton sinda, asin duman na nagkariribayan, nin putok mantang na-recover sa lugar, ana sarong Mitsubishi Adventure na may plaka numerado EBN 876. 9mm na badil asin mga shabu na day mababa sa kantidad na 100,000 de pesos. Report! Kung anong taman ang report, magahali sa mga pag-ribatas sa luwas, yaon sa linya, si Philip Barasina. Philip, maray na udto, go ahead kan sa imong bareta. Simpleng urolay, alagad dakulan epekto sa kada komunidad kung tutugutan ang illegal na pagsisira kung kaya pinag-inganyo kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIPAR digdi sa Bicol ang gabos na local government units na papusugon ang kampanya laban digdi. Pinagalimbawa ni None Enolva ang tagapagtaram kan BIPAR sa rehiyon na nasa Ragay Gulf digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Sigun sa saya, dapat ang PNP at sa katuwang ang mga law enforcement team iyo ang may regular na seaborne operations lalo pata season ngunyan kana tamban sa barangay o sa Ragay Gulf, Burias, Ticaupas area kung kaya dakol ang mga dolphins sa nasambit na mga fishing grounds. Sa pangkagabsan, nagpatanid man si Enolba na madadakop na nagdagamit ng dinamita, yun pwedeng mapagmulta ng sagkod sa 30,000 pesos asin kung igwa pa ng mga large-scale commercial fishing vessel, iyon pwede man na mapagmulta man ng sagkod sa 3 milyones de pesos o makulong ng anong na bulan sagkod sa 10 taon. Magarumduman na sa pag-iimbestigar ka na departamento ka na pagsisira ana yaman tubig o dynamite fishing ang ikinagaran kan nagkaturang mga dolphin sa Banwaan kan Del Gallego. Yan tanto sa iba pa niya itong barato sa lado lokal paman Giraray, inauguraran yuman sa Buyo sa Santo Domingo sa Banwaan kan Nabwa ang bagong slaughterhouse. Mismong pinanginutan ni Mayor Pearson Bulan ana blessing and inauguration yaon man si Father Tiham ana Cora Paroko ana Santo Domingo Church mantang naging bisita man si Direktor Alex Templo Nuevo na saro man taga Banwaan kana buhi na yaon sa National Meat Inspection Section digdi sa Riyon kana Bicol. Kabali man na saro man halangkaw na opisyal kan National Meat Inspection Section digdi sa satuyang nasyon na si Fernando Toklong ana sinambit na ang pag blessing inauguration kana sinambit ng
slaughterhouse dyan sa Banwaan, Canabua. Iyo ang pinag-aratindiran kan nagkapirang mga punong barangay. Kabali man ang mga miyembros ka na Sangguniang Bayan ka na Banwaan ni Nabua sa pangyenot ni Vice Mayor Marisa Bilitario Hao. Asin na chairman ka na Committee on Slaughterhouse o Committee on Market na si Kagawad Manol Oxiano Luzon. Sa ginibong blessing inauguration ka na bagong slaughterhouse sa Banwaan ka na Nabua, sinabi ka na bisita na halis sa National Meat Inspection Section na magayon asin Class A ana sinambit ng bunuan na urig asin iba pang mga hayop sa Banwaan ka na Nabua. Sigon sa Senda, magayon ana sinambit ng slaughterhouse para mas lalo pang maging malinig ana karne na mga ipapabakal sa Banwaan kan Nabua, Camarines Sur. Dagdag na mga barata sa lado lokal, kuman si Philip Barasana, RPN Radyo Ronda. Field Report! Yan, balik giraray kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga barata. Alagad paabutan ko muna nin maray na udto ang mga nagaantabay sa satuya. Sa paagi kan Facebook Live kan RPN DCKI. Yaon dyan si Benos Prestado Bungais Salba ang masugid kong paraantabay dyan sa Pasig City. Siring man si Vincent Albay Salba, dumanman sa iyang trabaho, ana mag-agum parehas ta masugid na paraantabay. Siring man si Madam Rosetta Rombaon Nire, ang sabi niya, "Hilo po from Davao City." Maray na udto po sa Indogabos na mga masusugid na paraantabay kan RPN DCKI. Ngunyan sa iba pang detalyes kita kan mga barata sa lado lokal, nagpa-swab test na kasuudma ang mga opisyal kan lokal na gobyerno kan syudad kan Naga na posibleng may close contact sa sarong empleyado kan Secretariat Office kan Sangguniang Panglungsod na nagpositibo sa coronavirus disease. Kabali sa mga nagpa-swab test si Vice Mayor Cecilia Nini Diases kan Naga, asin man nagkakapirang mga konsyal na may close contact sa sinambitan ng empleyado. May nagkakapirang konsyal man ang tulos na nagpa-swab test sa pribadong klinika asin negatibo man ang resulta sa virus. Ang Secretariat Office abuton sa pukumas o menos 20 empleyado ang nagpa-swab test man nin huli sa ka-office mate ninda ang empleyadong positibo sa COVID-19. Sigun ki Vice Mayor Nini Diases, maski nagani mayong direktang kontak, voluntaryo man giraray siyang nagpa-swab test, mantang magiging bukas liwat an sa iyang opisina, puon ngunyan na aldaw para man sa anuman na transaksyon. Sa masunod pang simana man, maaaraman ang resulta sa saindang swab test. Mientras tanto, nagpapadagos man ang pagdistribuer kan DSWD Sustainable Livelihood Program kan Livelihood Assistance Grant o LAG sa mga nasyertong benepisyaryo sa lokal na gobyerno kan Banwaan kan Sangay, Kanakman, San Fernando, Tigawon, Pamplona o Campo asin man an Banwaan kan Magaraw, Camarines Sur. Sa paglilista, igwang 278 benepisyaryo ang makakaresbi nin tabang pinansyal na may kabilugan na kantidad na 2,788,300
317 pesos 64 sentimos. Ini in connection sa Republic Act numerado 11494 o mas bistado sa apod na bayanihan to recover as one act. Mandato kan gobyerno para sa padagos na implementasyon kan mga programa asin man serbisyo sa panahon kan pandemya. Ang livelihood assistance grant tabang pinansyal na pwedeng gamiton bilang dugang na kapital sa mga saradit na negosyo o pantustos sa paghahanap nin trabaho kan sarong pamilya. Inisaro sana sa mga ayuda kan gobyerno na makakatabang sa pamilyang urog na naapektaran o padagos na maaapektaran ang kabuhayan nin huli sa COVID-19. Mientras tanto, detalyes pa man giraray kita kan mga barata sa lado lokal. Parehas sana ang epekto kan pagpapatudok nin bakuna sa braso asin man sa lubot. Sigon sa Department of Health kan Camarines Sur, kasunod ini kan pahayag ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque na iyong pagkakaaram nakapagdesisyon na ang presidente na sa lubot mapabakuna kaya dai pwedeng isa publiko. Sigon ki Dr. Ray Millena, DOH officer kan probinsya kan Camarines Sur, sinabi kaining mayo sindang nahihiling na problema sa gusto ni presidente nin hulita mayo manin pagkakaiba kunan epekto an hihilingon. Kaipuhan subuot na irespeto ang desisyon nin pagpapa-inject para man sa mga nagdududa sa magiging lakdang kan presidente. Sinabi ni Millena na pwedeng daiman kaini maapektaran ang tiwala o daipagtiwala kan publiko sa bakuna man o sa presidente. Sa Pebrero 20, piglalauman na maabot ang pig-order na Sinovac vaccine kan Pilipinas, hali duman sa China, alagad kulang pa ang mga papeles. Sigon kay FDA Director General Eric Domingo, may problema pa ini nin hulita mayo pang stringent regulatory authority arog kan Amerika, US FDA o UK kaya daipa tulos mababakuna. Namumundo na bilog na probinsya kan Catanduanes matapos mana kumpirmaron mismo ni Governor Joseph Boboy Coa na tinamaan siya asin an sa iyang agom na si Nancy kan COVID-19. Sa iyang Facebook page pinahayag ni Governor Coa na base sa resultang sa indang naresibi kana kaaging pagkahapon hali sa departamento kan salud, nagpositibo sindang mag-agom sa helang. Alagad nagpapasalamat pa man ang gobernador nin huli sa kaibungkan sa indang pagiging positibo sa helang o mild symptoms na an sa indang namamatian asin pigsyerto na maski nagka-quarantine siya, padagos na nagigibo an sa iyang trabaho sa paagiman kan online. Kan nakalihis subuot na simana, limitado sa naan sa iyang naging engagement asin man perming nasa laog kan sa iyang opisina. Tulos na pinagmanduhan ni COA ang gabos na ahensya sa Governor's Office patin an sa iyang pamilya na magpasairarom sa antigen test
na parehas naging negatibo man ang resulta. Kasud mang pagkaaga pigsuspender ni na kabangang aldaw ang trabaho sa main Capitol Building tanganing matawanan nindalan ang ginibong disinfection. Mientras tanto, nagmukna nanin contact tracing ang Catanduanes Provincial Health Office, katabang man ang Department of Health, DOH, as in an interagency task force on emerging infectious diseases para man sa mga nakaibahan ni Gobernador Buboy Coa, as in man kan agom na si Nancy Coa. Kasuod kan i-anunsyo kan gobernador sa paaginin sarong kasuratan na pinag-post sa social media nga nagpositibo siya asin an sa iyang agom sa coronavirus disease. Alagad naka-experiensya man sana nin mild symptoms kan COVID-19. Sangon niya naka-quarantine an mag-agom mantang nagsasairaruman sa antigen test at mga kaparyentes kini na pararehas man negatibo ang naging resulta. Sigon kay Catanduanes Provincial Health Officer Dr. Hazel Palmes, ngunyan na aldaw masagibunin disinfection sa Kapitolyo asin iba pang mga pampublikong establishmento na pinagdumanan kan gobernador pangani man na maibitaran ang paglakop pa kan nakakaulakit na helang. Pigahanap naman ang mga nakaibahan pa kan opisyal sa nakalihis na mga aldaw tangani man na maisairarom sa test asin man makumpirmar kung naulakitan kan helang. Enot naman na pig-asigurar ni Governor Coa na dagos man giraray an sa iyang pagtatrabaho maski naka-quarantine. Asin pigsugo naman ang mga personahis para man sa pinagigibong trabaho mantang nagpaparahay sa COVID-19. Sa pagpapadagos paman giraray kita kan pagatud kan mga barata. Paabutan tama nin maray na aga si Ma'am Monica Pereke na nagaantabay sa ngunyan duman sa Limassol, Cyprus. Alagad digdi sa Pilipinas sa syudad kan Iriga, Udto. Alagad duman na aga pa. Kaya maray na aga ki Ma'am Monica Pereke. Mabualta kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga barata. An oras nyato sa gunyan alas 12:39 nin pagka-udto. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. This time check is brought to you by Mr. Gerardo Navarez, LTO Chief, Irigan City. This time check is brought to you by Mr. and Mrs. Olimpio June Dininia and family. Ang 969 Yashaw Enterprises. Sinda nag-o-ofresir nin pinakabaratong presyo sana. Arog kan mga minasunod, kompletong school supply, tools, electrical supply, kitchenware, glassware, cosmetic, toys, party needs. Asin man lain na klase nin appliances. Kaya sa gabos nindong pangangaipo, madya na, pasyaran ang 969 Yashaw Enterprises. Wholesaler and retailer. Sigurado, barato, garantisado pa ang 969 Yashaw Enterprises. Inipagsasadiri kan mabuot na si Mr. Charlie P. Cheng. Makukuha sa Highway 1, Barangay San Roque, Syudad nin Iriga. Alis na ako. Ang face massage shield, dala mo? Oo. Ang alcohol, Kailangan pa ba yun? pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo,
Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paolo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi. Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen mo niyan ay ang katarata. Pag iguwa ang katarata, ang paghiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. An Iberry ay epektibong bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. An Iberry ay may bilberry asin ini gibo hali sa Estados Unidos. Epektibo man an Iberry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog na mata dahil sa sobrang gamit ting cellphone asin computer. An Iberry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's asin mga suking butika. Pangako sa pag-iingat buhay. Iniibig ko ang aking pamilya. Sila ang rason ng aking paghahanap buhay. Kaya hindi ako magiging pabaya. At sa aking pagbabalik trabaho, Iingatan ko ang aking sarili. Magsusuot ng mask. maghuhugas lagi ng kamay. Pananatilihin ang distansya sa ibang tao. Ito ang ambag ko. Para sa sarili, Para sa pamilya. para sa bayan. Para sa ating bukas. Ingat buhay para sa hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Ito si Secretary Carlo Nograles ng Task Force Zero Hunger. Dito sa ating bayan, milyon-milyon ang nagugutom. Maraming bata ang kulang sa nutrisyon, lalo na ngayong may pandemya. Para maagapan ito, nagsama-sama ang pamahalaan at ang pribadong sektor sa kilusang Pilipinas kontra Gutom. Lahat kasali, lahat kasalo. Para malaman kung paano makaambag at tumulong, pumunta lang sa laginghanda.gov.ph/Pilipinas kontra Gutom. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa gunyan, alas 12:43 nin pagkaudto. Oras man na iyan, hatod sa saindo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, kan Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Siring man ni Sir Olimpio June de Lima Dininya and family kan Estados Unidos de America na may residensya sa Santa Elena, Baras, Nabwa, Camarines Sur. Asin man ni Honorable Lucy Buena, Municipal Councilor kan Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Ngunyan detalyes na kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Pinag-aadalan kan Department of Health DOH kung nadadapat naman na pasuluton ang mga Pilipino nin dubling face mask para sa mas epektibong makalikay na maulakitan kan COVID-19 urog na kan bagong variant. Ini makalihis na pigrekomendar sa Estados Unidos ang dubling face mask para magkaigwanin dugang na takop sa lalawgon tanganing dai makaagi ang respiratory droplets. Alagad kung si Health Undersecretary asinman spokesperson Maria Rosario Berhere an hahaputon dobling protection na ang pinagigibukan mga Pilipino sa pagsusulot nin face mask asinman face shield. Sa Amerika, daipig re-rekomendar ang pagsusulot nin face shield sa saindang mga namamanwaan. Sa kaibong kainida, kulpa man na mga Amerikano ang nagsasayuma na magsulot magin kan face mask sa mga pampublikong lugar. Kung talagang nadadapat ang pagsusulot nin sarong o nin saro pa man na face mask kakaipuhanon ka na DOH nin bastanteng ebidensya na mawot o no mas marhay ang mga ini.
Mientras tantong sa iba pang detalyes kita kan mga bareta, pig-uyunan ana Department of Health na pwede serman na magpatudok nin bakuna sa lubot an si isayman urog na kon dai bastante an mga muscle sa saindang braso. Kadaklan sa deltoid area o sa itaas kan braso. Itinutudok ang bakuna alagad kon subuot maniwang pwedeng sa ibang parte kan lawas na may bastanting laman ini itudok. Pwedeng sa hita o sa may malaman na parte kan lubot. Nangangapudan man si Health Secretary Francisco Duque III na respetohon na sana ang desisyon kan presidente na habong isa publiko an sa iya man na pagpapabakuna. Tugot man si Duque na magin si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. na makaiba sa may enot na magpapabakuna, tangani man ipahiling na salbado ang kukuahon na bakuna kan gobyerno. Padagos ang paghahanap kan Department of Health DOH sa source kan COVID-19 United Kingdom variant na naglakop sa Bontoc Mountain Province. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Birhere na sa pag-i-examine sa triaging system sa Cordillera Administrative Region CAR, 8 OFW asin man overseas Filipinos ang nagbalik sa nasyon asin luminaog sa rehiyon. Picture 2 kan DOH na isa sa erarom anwalo sa PCR test tanganing masyerto kung sindaan may dara kan UK variant kan virus. Uminabot na sa 17 ang UK variant cases sa Pilipinas kung sain 12 ana nasa Bontoc asin saro sa La Trinidad, Benguet. Uminabot man sa 615 contacts ana na shertuna kan gobyerno asin na isairarom naman sa PCR test. Isa sa erarom man sa genome sequencing and samples kan mga COVID positive sa mga lugar na may clustering kan mga kaso sa Mount Province tanganing masyerto kung si isay an may dara kan Yoki variant. Enot ng pinagdudahan ang sarong mag-agum na hali sa UK na pinagpunan kan bagong variant sa Bontoc. Alagad kan isa irarom sa PCR test nagnegatibo ang babae mientras na positibo ang lalaki daiman na niya dara ang UK variant. Nagsuunad na nin diplomatic protest ang Pilipinas kontra sa bagong lay kan China na nagtutugot sa saindang Coast Guard na badilon at mga nagaaging foreign vessels puon sa Pebrero. Sa Twitter account ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., sinabi ka ini anaan nasambitan ng lay malinaw na paghuhuma sa iba pang nasyon na mabalgar ka ini. Kabali sa mga lugar na ipigtutukdo na teritoryo kan China, Yuan West Province Sea, kung sain madudukayan ang Pag-asa Island. Nainot nang nagpasar nin Lay and Coast Guard kan China na nagtutugot na badilon ang gabos na foreign vessels kabali ang mga fishing boat na naglalawod sa ipigtutukdo nindang teritoryo.
Apwera digdi, pwede sir man subuot na i-demolish ang mga istruktura na nakatindog sa mga aako nindang teritoryo. Binagukan Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases and Testing asin man quarantine protocol sa mga Pilipino na nag-aabot sa nasyon. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang pagbabago ipapautob puon sa Pebrero 1 kung sain ang mga maabot na pasahero maski sa pasinda naghali tulos na dadarahon sa facility-based quarantine. Isa sa irarom sinda sa RT-PCR test makalihis ang 5 aldaw apera na sana kung nagpahiling nin sintomas kan COVID pag-abot tulos sa nasyon. Kung negatibo ang resulta kan test sa kapasana, i-endorso sa lokal na gobyerno kung sain maduman ang pasahero asin idadagos ang natatada pang 14 aldaw na quarantine na higot na imumonitor kan LGU. Kontraman ini sa presenting protocol na pag-abot pasana sa airport kan mga pasahero tulos na isusunad sa swab test. Isa sa pinalnakan Food and Drug Administration FDA ang aplikasyon kan AstraZeneca sa Emergency Use Authorization EUA tanganing o para man sa paggamit kan COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Ang sinambitan ng brand na mayoriya sa napiling barakalon kan mga lokal na gobyerno duman sa Metro Manila na pag-araman na may very favorable evaluation hali sa mga eksperto. Kung kaya pinaglalauman na mapaparikas na ang pagtatao kan EUA ngunya na simana. Sigon kay FDA Director General Eric Domingo, nasa 17 milyon na dosis kan AstraZeneca COVID-19 vaccines hali sa US sa tabang man kan pribadong sektor asin man kan local government units ang maabot sa nasyon ngunya na Hunyo. Apwera sa AstraZeneca, sinabi ni Domingo ang Pilipinas nakapag-order na nin 30 milyon na doses haliman sa Serum Institute of India asin man 25 milyon doses haliman sa Sinovac kan China. Kabali man sa nasa proseso na kan evaluation kan mga eksperto ang Sinovac asin man South o Sputnik 5 kan Russia. Liwat na pinag-insister ni Senador Christopher Bongo sa concerned authorities na syertohon na pag may bastante salbado asin epektibong supply kan COVID-19 vaccines, dapat na mainot sa mga babakunahan ang mga nagtitios o ang sarong kahig sarong tuka. Sinabi kan senador na target kan gobyerno na mabakunahan ngunya na 2021 ang kabanga kan populasyon kan nasyon. Sigon kay Finance Secretary Carlos G. Dominguez III, mga nasa 57 hasta 60 milyon kan Pilipino ang pinaglalauman na makariresibinin bakuna hali sa gobyerno. Apwera pa ini sa pinagkakarkulong 10 hasta 13 milyon
na babakunahan kan local government units asin man kan private sector. Big insister ni Go na dapat ma-meet kan gobyerno ang target kaini sa napagkasurunduan na time frame mientras na pigre-resolbar ang logistical challenges na kinakautubang sa rollout. Urog na sa mga lugar na kakadikit ang healthcare facilities asin man workers. Ultimong detalyes na kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Iluluwas na subuot kan Malacanang an Executive Order EO na pagpugol sa padagos na paglangkaw kan presyo kan urig asin man manok. Sinabi ni Senador Bungo na pigre-review na kan Office of the President ang sinambitan ng Executive Order. Pirmi man subuot na pigpapalo up kan senador sa ehekutibo an Executive Order asin pinaglalauman na pipirmahan ini kan presidente ano man na oras. Picture tuman ni Goth na sa mga stakeholders na sana pigbabalansi kan gobyerno an interes kan consumers asin man kan traders. En koneksyon kay ni nag-apilar man ang senador sa mga negosyante na dai iuntok ang sa endang operasyon sa pagsasabing pirmi na sanang yaon ang gobyerno para sinda ang tabangan. Yan na po ang naging kateripunan kan sa tuyang pagbabareta sa pagkaudto. Ngunyan aldaw nin Huwebes, pit sa 28 kan bulanin Enero taon 2021. An baretang sa indong naantabayanan na bareta sa pagkaudto. Inidara sa Indo sa Karahayan buot ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, kan Banwan kan Nabwa, Camarines Sur. Sir Olimpio Jun de Lima Dininya and family kan Estados Unidos de America na may residensya sa Santa Elena Baras, Nabwa, Camarines Sur. Siringman ni Honorable Losi Buena, Municipal Councilor, kan Banwaan, kan Baaw, Camarines Sur. Antes kitang magpaaram, paabutan ko ni maray na udto ang sa kuyang classmate kan college. Si Belen Villaver na nag-aantabay man sa mga oras na ini. Watching da siya sa Bataan. More power po sa program ninyo. Pa-shout out na lang po sa mga family believer asin man na butin sa San Juan, Baaw, Camarines Sur. Salamat sa imo classmate. Nakaibahan tang nagatud kan mga bareta sa luwas. Si Philip Barasina sa technical, digdi sa satuyang studio. Si Kuya Tony Aguilar ang satuyang chief technician. Si Rodel Cesar ang information officer. Duman sa satuyang transmitter ang yaon duman si Felix Lagrimas asin man si Jimmy Guanzon. Paabutan ko man in maray na udto si Nika Nimo, si Ipi, asin man si Sprite na nag-aantabay sa mga oras na ini dyan sa tindahan sa may Springfield Subdivision, San Roque, siyudad nin Iriga. Ako man po sa indong nakaibahan sa pagatud kan mga bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong pag-antabay. Antabayanan at masunod na programa digdisa na yan sa RPN DCKI 1332 sa Birikan kan sa indong mga radyo. Ang pinaka-enot na estasyon kan radyo sa syudad kan Iriga asin man sa Rinconada area.